Ei, mũteta nĩ mwaũ? Nĩngĩtalĩsya mũteta. Nĩ mũtĩ ũitaa kyaũ? Ũitaa ndetema, malaria. Kĩla ũwete in short, ũkakwata. Mũteta. Ici ndisi eni nyie. Ũyũ mũnaleza. Esi kuitana wani wakueleza. Yu, MRI nĩ kyaũ? Nĩ mwatũ, ĩsamĩlĩ mwatũ. Nĩ mũtũngi. Ka nĩ mwatũ, kuna mbalo ngalĩ na kuna ngalĩ ĩngĩ. Ana andũ mana kuke nĩ kwenda ya mamele syĩndũ. Lakini Yesu awikamba ya kwenda chaku. Ndisi nĩkĩ? Maybe no interact na andũ kana ũketha wathi ũkangi no mũno biũ. Walikile jiji. Kana thũkũmie kaunti ingĩ maybe. Kĩkamba kyaku kĩu ndio kĩnene ta kĩla kya Nimrod Mbai. Kwenda kwa ndio syĩndũ MRI nĩ mwatũ ĩsamũ iliwa. Ndisyaĩtwe nũndũmĩa Kĩtui kĩkyoka. Nĩsyaĩtwe nũndũmĩa Kĩtui kingĩ, yani Akamba. Wow. Nĩkyo kĩtumi nĩ Kĩkamba kĩ kĩthĩangu vatiti. Mbandi yambĩĩsya, ĩndĩ tũlike mbandinĩ yu. Mbandi yambĩĩsya. Wambĩĩsya mbandi ata? Mbandi nyie naĩ na wĩto wa kwina kuma nĩ mũnini. I think nambĩĩe ũtungi wakwa nambĩĩe ona ndalika sukulu. Lakini nainaa Mwali. Ĩndĩ kwitũ kũya letio. Nesa ũvikĩĩa vandũ, nesa ĩthukĩĩsya mbathi sya kijana. Ii sya volume 18. Amina. 18, 18. Amina ningĩ ti sya ũkimi. Amina. Wa sikũkũ. Wa sikũkũ, yes. Ĩĩ, isu. Wa sikũkũ, ũkavika nĩwe moyo ũsu? Ĩĩ. Ala wa tunde, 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 tunde. Ĩna, isu nĩ 19, I think, isu. Lakini ĩna ĩngĩ nĩ 18. Kwani 18 ya mbio? Hai, Bob Blast, mwana 18 ya mbio. Chau? Ya kijana, eh? We. 18? 18? Nĩ namba wapi huko? Ah, ndambwa atelo. Ai, kuna 12 na 11. Akwa ndambwa 18, 19, pia 20, alafu 15. 15 la, nende yimbangi yende. Kwa Amina. Ndio. Ĩndĩ kwani kwĩna asie vau? Yeah. Wewe tu kana katoko 5. Ing'olo. Ah, isu ndio iwa sinjika. Ai, na kuna shuka 5. Ni 5 hiki tingo na kimu. Ndio iwa. Although kijana wenda kuna kitingi lakini. By the way, uende ikuwa kuna ngoma najua hapo. Yaani no vethe vena ngoma nisi. Ikatoko ni 5. Ini uthukula iwe ndizi ni volume nyo. Ini ni uzi kijana na mole, pala na mukila na mwithela. Oh. No elewa. Ai, nje amwithia. Yu tukoka kwa mikutho ini vota ngenga kindu. Chaume. Chaume. Kuma volume 1. Wathi nĩ ndesi yani. Wathi nthoka wawĩta wa nini? Na nthoka wathi ĩta wa, wathi nĩ Boom Boom Ba. Volume 8. Yes. VCD 7. Najua kila kitu. Uwe Chaume wĩ sawa? Ah, Chaume nĩsĩ. We. Tuze wawe kijana. Volume 8. Why volume 18? Kaibo wa mwithi ile na wewe. Iwe, isu ndio ukie na brother akwa yume Lovi. Amwete. 1999 vandũ. Na nai mũnini vyũ, nĩtanae na miaka 2 vandũ. Okamenya kanini kwa nguvi. Lakini nĩ, yani nĩ vindĩsya, okakuĩte wathi. Esa kũthya nĩkalĩte vu, yani nĩthukĩĩsye wathi wa. Yu nende mba, nĩ esu kwanza nĩ 18. Wathi ũsu, no longo wa Joyce wa Nduku, Kĩlĩlĩ. Ayo, yani, isyoka Ilovi, nũndũ okie yakethanisye kĩokonĩ atembea na maka. Anese mwana mati ne. Vinesi menda makwĩ ndisi ndayo makati ana. Leti, twenda unyo nini, na kare lita yo, na twenda unyo nini, unyo kaluku nayo. Ndio. Ikĩokonĩ oka moyo okathi. Athi wosa ngalĩ. Kĩokonĩ kwa chai, nosie isakwa. Isi isakwa ivata mbemba. No vanie syatwĩka leti na nambĩa ina kijana. Nĩnĩte, nĩna, nĩna, na sũsũ, sũsũ ũla ũsyete mamwekala nje ĩsĩ ya mũnyakwa ĩ. Kameni kaka, kamwana kaka kaina. Twekala, twekala, vaa tũo tũ brother wa radio. Ĩvinda ĩsu yu, twathi twavoya, kũvoya concert, tanengwa ĩla 18 ya Kĩmangũ. Inamĩmanyĩie vu yonthe. Na twĩvika twe, kwathi wakwa ũtunga wa mbee natungie nĩ class 3. Yeah. Wow. Wĩ class 3 watunga wathi lora? Natungie wathi ndieso wina wetawa Priscilla, na inĩyo kademu. Priscilla? Ĩĩ. Na kwaĩ mũkali ata? Ntiongaa wina ningĩ ko nĩtĩkala ũlecho. Ũla ũlecho ĩkĩ kuna wina? Ndiakwata ĩsyĩtwa. Iwe ine yake tu, class 3 kale tu aumia vayu. Priscilla. Yani, indona kũkuelezea. Ndina material mo kati ya kana kũmwenda. Nilimwimbia tu kama sister yangu. Namwĩne hata sister wakwa nũngwendete, ngwendete nĩ wa kĩtindo kyaku nakwa kĩ mũyo. Kale tu, kale tu kanini mũsoma kana? Ĩĩ, twasoma, yu ngai no thiũ wino yu. Ĩla ngwambĩa thiũ wina ngaũpendwa material. Either nĩwete love song, kana nĩwete heartbreak song. No nzaanĩsye nũndũ ĩ, by the way, nĩsĩ nakwa nĩ ovune nĩw'a othe. Ũkethĩa nĩ. Othe. Si, nĩ mwana, nĩ mũkoma ũyũ. Kwanza, lakini ũthũku. Na werezete nĩ kũmwanangia. Lakini nasoma nake. Ai wa mũsingi. Sawa, ala ma Mũkame Primary. Ai wa, nĩwe ai wa sub chief. Na nĩtwĩnũkĩte nake kũu yani. Na ĩkw'a twembete kale tukuno sike katheu nesa yani, nakwa nĩsĩ nakwa natamba makathea nĩ masita makwa. Athamba ũkethĩa nĩ ng'arĩte. Kona kũiye. Ona thambaw'a bro. Ona yu otho ũthamba. Ai, ende thamba. Ndĩ mũthũku. Ah, nathambaw'a bro. Ela monthe mambonie nĩ mũnini. Awe. Na vira soko ibeti kwa kama ikaseise. Kabisa. Ande mera ona na ina kilata, lakini ũkethĩa ona thambĩtwe. No kwĩtĩkĩlĩka. Ai, sister makwa maketheka vala mai. Nathambaw'a. So anyway, tusoke na. So you can volume, okay, we, yeah, ina, ĩsu na class 3. Class 3 lakini wena. Wethĩa nĩna, nĩngũkĩa. Class 5. Kativo ya nalesya volume 8. Ya Kasarani. Class yau? 5. 2010. Class 5, volume 5. Eh? Umekalende kwani kwa nguiye. Eh, ati kuna volume 10 na muhimu muhimu biu. Waza volume tau? Walelu? Waza Walelu. Eh, Walelu nĩ 5. Yes. Naja volume 8. Kasarani, Boom Boom Bar. Sasa na mau. Mekalia wikana, kangu. Ndiĩsĩ no wĩthĩe. Ani, again, ndirakwĩra kana nĩ wĩra nĩ nasyai. Yani, nakomanga, nakomanga nũndũ. So, ila mbathi isu syaumie yu, ninyie naĩ mũndũ wa mbee. 2010? Naĩ mũndũ wa mbee kũthi ũsyĩthukĩĩsya, nĩvithĩte kĩtaanĩ. Kĩtaanĩ sya, ii sitewa ngũa sya ndũnyũ. 2010 naĩ form 1. Ai, kweli no akwanga. Yes. No akwanga. Kũ, ikenda yona volume 2. Volume 2 nasũngĩte ngano abiwe. Ake, aja yi volume 2 ya Kativo, ti Manzala? Yeah, ti Manzala. Aiwa the days ona mo, ona inde wani no mũndũ ona mpaka Manzanze. Ona kwa nine munge, nine meri mali, nine. Na wewe ule akwina niki? Niko nemo kwa mangu. Ule akwina. Mwe nina. Kana ona arene sadi. Ni maza feeling. Ni maza feeling. Ule otungo kathi kwina wathi waku niki? Ndiye kyalo ma, ai, nene Kasanza. Akwa nene katangaza. Kazi ni wakwa. Au ni kazi ni waku. Eh, ndeka ine. Lakini we maimu. Maimu makina. Nimo kwa mau. Nimo kwa mau. So anyway, wathi woka indi, waku no wande, no wande, no wathi kuma wi. Yu nĩ voyu. No nĩ ome. Na maini mbathi sya ndawa twilianzi. Mambia, na mae, uko mea no nini, nyie nĩndungĩte. Kana ngwĩwe tu, ala ũtwinie. Na makũnĩe wathi vau. Ũsu yu ngũtavya yu wa Priscilla. Mwana ũmwe, by the way, mbandi oitĩ, eĩtaa Kavondo Boys Band, nĩ wa mĩsyĩnĩ kwitũ. Kavondo? Kavondo. Kavondo. Ambĩa eka ngũtavya ũndũ, James. We makwina, ũkatwĩka mũndũ ũmwe. Ai. Ambĩa yu. Na yu tũosu nĩnũkĩte maũyo. Na mawe maitwa kwenyu namo yu. Njĩsĩ. Ai, kwenyu kwĩ ya, okay, kana ya. Ve vandũ vate yawe. Ve vandũ vate yawe. Ai, kwenyu mwana, kwani kwenyu kwĩtwĩka woyu. Iyo, na yu ũkũlaa kwĩ mũndũ ũmwe nĩ mwoino. Nenge vai woyu, vai, okay, wamina kuowa wenda kwa mũndũ mega na kuowa ke. Ĩĩ. Kwa hivyo wĩthĩa nake nĩwĩsĩ woyu nake. Na ũndũ yetha wowa wathi kwokwa. By the way, kwenyu naku ve mũndũ wangu naku. Bro, yu ndio kukenga, ve mũndũ elo wangu naku. Okay, nombe wanda umalalane Yesu. Elo wangu naku kweli. Eh, ve andũ matew'aa nthĩ. Ai, matew'aa nthĩ. Bonge makũvya ningĩ ngwĩa. Matona kwĩfanya? Eh. Aende mũndũ aende. Kĩla mũndũ na ũndũ wake, yeye katekete kwa juu. Anyway, so, ũsu wa mũndũ mawasya, shinda shetani. Eh, ndiasyo. Nendie nginga kalũsĩ wĩo. Wathi woka wa mĩkalya. Na ngaũrekodi. Kwanza nũkĩte kũrekodi. Nyie kamwana nĩ nguma mbingĩ ngina mĩkalya. Sasa ĩsyĩtwa ya mĩkalya yumie va? Kwa ĩla mũkalya, mĩkalya, mĩkalya kũu. Ndiaĩ, ona ndiamba nĩ mĩkalya vala yumie. Ndikwelesya. So, lakini kwenyu, esi kwitũ nĩ mĩkalya nĩ mingĩ nũndũ wa Masai no kwitũ. Actually kwitũ nĩ Kajiado County. Nũndũ wavika masoko etwa Masimba. Kana walika yu ngũ masomba yu. Kweli. Kajiado. So, ithe mĩkalya ithe twazoea kaile mĩkalya, lakini we, yu, eni mĩkalya nayo yavika kweli. Aya, ili, ithe twĩ ethi, kĩndũ kya mbee, twĩ ethi. Mĩkalya lazima, oh, mĩkalya, yes. So, na kwitũ kwĩ mĩw'a mbingĩ yĩtawa isamai, myaa. Lazima ũtũmĩe mĩkalya. Mũthia. Mũthia. Wamina ũthi na kĩatũ ta kĩ, kũu no mbũthũ. Wow. So, ĩndĩ kwa watunga ĩndĩ. Yu nũmĩa vau yu. Na kuma vu nĩw'a ndona focus, na wathi na focus. Namina form 4, ndikaũlwa neka ĩthangũ ya physics. Saa 8:30. Ai, physics? Kwa hiyo mũsoma ngweta, ũtoneka physics ata, bro? Na mũsya kĩndũ kĩla mũndũ. Naĩ vata na hesabu, nĩkyo kĩtumi. Hesabu yakwata yonthe? Ti yonthe, lakini ndyaĩ vata nayo. Iwe vata nayo ata, zindu ya yani, physics. Kati hesabu nĩ thane ndyaĩsĩ. Ndyaĩsĩ. So, una mbezi hesabu nakwati, chao kangu na kwanza, nukalitikanya kwanza. Na Pauline Nzola, kama ona nakolesa. Pauline Nzola, ndethira vitambore. Tondu kurangu, masumba kwa na kawawa. Ya, uyu nĩ mwĩsĩ mũno vyũ, nĩ mwĩsĩ vyũ. Baba J, Saka Mlolongo Massive, say hi to Kikungu na ndio mwambie tuko pamoja. Asante sana. Ngewa na Kikungu yo moyo yo. Sema nanu bandi. Pale songe teka bika. Kushabiki pala mwambie ile mitambo ya Mũtongoi TV kama kawaida tena kwati yani awethe marume fiti. Nikalia etwe na saka ndi tena kwa wake. Kwimenya kitengo kino maana cha kiumie pa. Ũndũ bandi ngalĩ kwĩsu kĩsa kũkĩlya mbandi, nĩsĩ kũndũ ku, nĩ paasa kwa kuvĩ. Nĩsĩ kana mbandi yavumĩte area sya kwenyu. Mbandi ya area sya kwenyu yavumĩte ĩvinda yu. Njambĩa ina yu, mbandi ila sya area kitũ nilĩ. Nziva? Ĩmwe nĩ Endau Boys Band ya Manati. Tamo na Endau? Ainĩte 2010. Volume 1 ndiĩw'a wathi ũngĩ, ndiĩw'a volume ĩngĩ yake. Na endie na nũmũmantha? No mwĩsĩ vala wĩ? Ĩĩ, eo vaa GM. Kana wakolile maũndũ ma mwingĩ, wana wala. Nĩwenda. Nĩwenda. Na nĩwĩsĩ ngita? Kana ĩĩ, nĩwĩsĩ ngita, nĩwĩsĩ ngita. Endau Boys Band. Endau Boys Band. Na mwana ũngĩ yũla wa ndwaĩ studio. Etawa Kamusa Boys Band. Onake band. Onake band. Mwana wa band isi. Wewe ukamba kwĩ band. Ve mwana ũngĩ wĩna na Charlie wĩtawa Ikũmi, 10. Ikũmi nĩ wa kwenyu? No, akilwa chini kwoo nĩ vaasanga vatiti. Ĩndĩ asomea, Makongo Boys. Asomea Endau. Makongo Boys Band tu? Amboti ne vala wĩ. Ya, Ikũmi nĩ mũnana. Na wathi wake wĩtawa Kavula. Ne? Mbula. Na wala, mwenda koja wosie ngoni yakwa. Kĩla mũndũ e interest ĩla yake. Nĩ mũseo. Ĩsi nĩ tambo ũsu nakwa. Ũtambũlĩkaa nĩ kĩla mũndũ wathi ũsu. Ona ndanzi nĩ nũkũna. Lakini nyi ũsu ndũnenye ngili ĩngĩ. Ana ndi ngili ĩngĩ, ti katingĩ. Kwitũ kwima asa ndi makwa. By the way, kuna watu wengine ngili ĩngĩ kwanza nĩ wathi. Wangele ngili ĩngĩ. Kwitũ kwima tũtingĩ. Okay. So, nye ila naminie thangu ya V6, wathi wakwa wĩtawa Generation, ino post ĩyo. Naminie saa 8 na 30. Ĩyo ya mwiso. Na 15 yu nee nĩkuthũkie. Ya 45 nee nĩkuthũkie, nosa mota navika Kitui. Na nosa Kamusa andũ akwa Makumu. Wathi wakwa nĩ wa Makumu? Yu wathi wakwa nakonie. Ona yu mbathi ila wĩsĩ vai Star wa Dunia, Sylvia Kakambo, ngũnĩta Makumu. Kwa hiyo menda waku kati kana menda waku nĩ? Menda wakwa nĩ ndawa. Chaume sana. Yani, yani, yani yu. Yani yu. Unaona uyobete, ukekea rasta zako. Nisi ndo mete kana na maswili. Au kuna maswili makona kidogo bambe. Nĩ ndawa sama tukwa isi azori. Tikwithwa nesa. Yeah. Yu kuma ona ngisoma. Yani yu mwana ũsu mwa nye andũ nĩ masya kĩana ewenie, lakini avakwa. Nona mwana ũsu ĩni aveta kĩana. Chaume sana. Ũndũ osa 2 mpaka 13. Yĩsĩ kana wewe katingĩ mwana wathi atonga. Ona wani, ona wani, ona wani. Ona wani bado. No kũthĩa ndena vinya wa mũndũ ũme. Wani ye wathi. Anza wani be wathi twĩ mũyo mũno biũ. Wakilile mbai bona. Iga we. So, inye menda wakwa nosu. Ima no inenie, maima no nenie by the way. But ndavika. Katombi, ovo, nĩ mwini. Ingĩ ona tĩsu ũkasie simu yakwa ĩsyo. Ĩsele nĩinĩte. Ũsu class yake ndio watabaki. Lakini Chaume. Ngoo yakwa na Chaume. Kana gwĩ kainie. Katibui. Acha miwa Katibui. Let's gather here. Let's gather here. Thĩna Facebook ya Mũtongoi TV. Nĩvika na ende kana tũtambua Chaume sana. Nĩ kwate yu maũndũ malika yu. Makaĩ mew'ĩte mwĩkene mavu, mbende nĩ mũtambo kabisa Mlolongo Voice Street, ketheka mũno biũ na ngethi nĩkalya sana, amalika, ayivi, ila wata Katibui na onthe. Katibui, yani Katibui atonengie chau. Mwana ũsu. Wĩsĩ kana Katibui nĩ sukulu nyene na, lakini sawa nena kĩndũ. Ũkethana ndawe manona mũndũ. Yes. Ũkethana nena Katibui na ndo ndũkaenda kwa mano. Ti wewe weka. Ona suo. Nyini na aiko ndaleana na mũndũ biũ kwanza ũkethĩa nĩ mũtelete. I, ngĩkwa na ĩkwa tũsya nĩ, ĩndĩ bebe athi ũkia ina volume 8 isu kwanza ĩta mũtesya na wale mũtesya. Mwana basi. Ndio hiyo sasa. Wana wai. Ndio ya kunyania. Na aja lu. Yo na yu kĩla nĩ kĩndũ kamona nesa kũmana Katibui we. Na mweleze yu loyalty yakwa la nĩyo. Ndio wathi wake, ũndũ pala numanĩte na wathi wake, ũndũ na tata anda mũthia, ndani fake. Yes. Nĩ mwana wakwa mũno biũ. Kana mwana, ndola nĩ ndũ mũno biũ. Nĩ Katibui. Kweli? Ndamũthia. Ndamũthia. Mwa ndamũthia ndaũkenga. Nĩ aye Katibui, nembia kwĩ, nonie ile last time, nonie, kuna visa nĩ mwana ũngĩ na kuna nyezi mũnthĩ. Ũsu twĩkalaa nthĩ nesa, u tũkenũka nake, tũkauma kĩvaru, kũgwĩlĩtwe na ngalĩ yake nene atĩlĩ, tweene ngewa tĩmeana. Mwelĩ. Tetũ, mpaka masaba chako. Tata mũndũ, tweene ngewa mbingĩ ki. Akambesa ngewa mbingĩ mũno biũ, syĩndũ mbingĩ ila weekaa, akambesa syĩndũ mamaniwe na Ken, syĩndũ sya mũthemba ũsu. I know every story. Because he's a friend. Nakwa, loyalty yakwa, nakwa mena. Wana kwa kanga, mũsyĩ nĩ kwitũ, mũndũ la waweta Katibui nai. Mpaka pale sasa, ngiza mbirie Katibui. Nĩ sukulu. Nũndũ wa kũmũtetea. Na kwenda kũmwenda. Natetea Chaume. Natetea Chaume na kene waitete. No kũ deserve, no kũ deserve ũteta. Nũndũ no wainie mwana ũsu. Ai, matiza kunawa. Na no vakwĩkalanga. Na climax, wĩthukĩĩsye climax, ũtovethw'a, ũkethukĩĩsya, nĩ mwana aswane atovethw'a wathi. Nyiju, ĩvinda namũvotheie. Namũtavisye na nĩwĩsĩ, namũvotheie nĩ kana, nĩta volume kyaũ? Awete volume 10. Ĩya nĩw'a ata ndakakw'a. Wĩkana wathi wĩw'a ata ndakakw'a. Nĩwĩsĩ, yonthe. Na mwethukĩĩsya wathi syonthe, syonthe mbaika. Vala ve mbaika kũkuvĩ yu. Nĩkwata mbaika no yathumie mũno ĩvinda yĩu. Mbathi syonthe ila akũnie syonthe. Mbathi yo ngwina kati vo indi na raha mami. Isu. Volume 10. Na yakũnĩtwe nĩ Maale, sio zinaitwa Maale. Kũwa trouser. Yu, anyway, tĩkĩthi mũno. So, ati wĩ wathi ũsu ĩla namweleisye yu. Ano kena, ĩla no, nĩw'o ũndũ wa kũna syonthe syĩ hit. Na ũvotheie. Nũndũ na ũvotheie kana ndakavalũke. Look, the video competition was so high because nake, Ken nake aleketi kũlecha. Ayo, nĩsĩ ma rivals, Nĩ mbethĩ, nĩsĩ mboya. Nake mũleile raso ii. Na umangĩte. Na ini makwetwa mumanga mũno, wetha Kativui kwa zu. Kũkĩpindi nĩ mũleile yu, aketwa lelwa. Ve timu Ken wa Maria na ve timu Kativui. Aini. No, Kalinayo kandawa nenge nda support ya Kativui. Nda support ya Kativui. Yu mkale vwesi, mwangĩte sana, nake sana, nake kana yaso, imwana, mũsyo mbake, masumane kale kwa nengo kethe, abakate kati. Kote mbato. Na ndela. Ndona andũ mai, ndona andũ mai kwangu, andũ mayakũnie. Vai kĩndũ kĩtwa, vai ngo beef. Ingo beef yakwa na nene vyũ. Ta yake na Maria na mũndũ eke, mũndũ eke Kativui. So Kativui na mũvoya. Ini mũvoya nĩ nĩona yu. Nũndũ no valũka. Ni yu no valũka, nũndũ ini yakwa syonthe syĩ hit. Yu volume 11 kuna cha. 11 kwanza hiyo akaivutavulie. Aendie oza. 11 bambe. Aendie oza solo sita. Aendie oza solo sita. Hapo kuna solo ya volume 11. We. Chaume sana. Kwa hivyo watu kesha mbigi anyway, wa chaume sana amwasongene nake. At least whether you mentor akune chaume. Ona ũtungi wakwa nene. Yani mboya Ngai tu. Ngashika ota mwana ũsu kambani, no ne tu navika vandũ. Nũndũ nona ngasya mwini. So recording yaku ya mbee wambĩĩsye ndĩ? Recording yakwa ya mbee, i real yu, ĩla kũrecord. Na record 2020. 2020, ĩndĩ yu ĩ serious yu. Ĩĩ nĩ serious, no na record nanenga mwenge, ndangũma sya mbee, ata meni vinĩte nesa. Akona kwĩwie vinya. Tasonga volume 2. Nakonie 2012. Ndio yuko namba ziana tai? 2022. Ninakũna thanthatũ, thanthatũ. Okay. Na yu 2022, 2021, yu tũkwata 2022, nĩw'o nakonie volume 2. Na ndia nzũku. Nĩyanishikie mũno. Nũndũ naku yu, vu nĩvo twamanyanĩie yu. Ĩĩ, na kũnĩa simũ. Ĩwethĩa kĩkũngũ nĩkyamanyĩka, nĩkyeta thĩna ũkambanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na kũvika ovu noneka no ala mesĩaa mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ. Mambo ĩkale vaini. Lakini ndikwasya nĩ na ala mesĩaa mwaki. Kũvika ovu ya nambo posyo vatiti. Nĩsyokie ĩngĩ. Ĩĩ. Last year namalekelya Nyota ya Mapenzi. Ĩĩ. Mwaka ũũ nalekya Nĩngũkĩa, Wendo nĩ Vani. Na nĩ mbathi 10 ila nĩleketye. So, vena Kĩkũngũ, Kĩkũngũ 3, song number 10. Ĩĩ. 3, 9, iyo itũ 8, tũkĩtolekya 7. We? Mpaka tũke 1 alafu tũ launch. Ũũ nĩ mũndũ wa mbee na ũtavya kana nga launch volume 3 yakwa. Ĩndĩ wasya ata? Nĩsĩ wa mbee ĩne na nĩleketye mbathi 10 sya volume 3. Right. Na ila nĩ oimene YouTube. Nĩ syana ta nĩ itatũ. Ve Nĩvĩlany'a Ũlenge. We? Ve na Wendo nĩ Vani. Alafu Nĩngũkĩa. Nĩngũkĩa. Wĩkĩa kyaũ? Nĩkĩa mwĩĩtu wa Kathonzweni. Ena mahitaji maingĩ mũno. Tipo twanĩte. Na tiwe ningĩ. Na imũkĩa nĩkĩ? Arĩ kĩveti kya. Nĩwĩthukĩĩsye wathi. Nĩwĩthukĩĩsye wathi kwa kũthuma. Anyway, ketha yani, yani ũsu nĩ wathi natungie twonana nake. Oh, okay. Yu Wendo nĩ Vani bado nĩmũtungie yu. Kũvikĩa wini namwĩte. Ĩĩ. Nice. Kwa hivyo ende, mekalia kwa hivyo, wasemba za kusonda ziana. Yu for, eh? Ila ninde? Zonthe ila ninde yu. I think 29. 29, twasye. Lakini ile nileketye 22. Wow. So, twendete ituleketye olecha. Ĩĩ. Ĩ volume ĩthiathele. YouTube. Ai, kweli wainanga, bro. Support ile ata? Support, mashambiki membu macha, by the way. Membu macha, mambia amani wĩ sawa. Ĩkĩa vitii vyũ. Nũkwĩsa kumĩlĩla mbee. Nakwa nye ngwĩkĩa vitii kĩ. Nĩwĩthukĩĩasya ũkĩw'a ve vandũ ũtialĩtye, ũkasya, ĩta ngwĩw'a, ve kĩndũ ngwĩw'a ndĩtialya. Ndyaina. Naina, lakini ndyaĩsa kwina. Ndyaina. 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 Serious? Ndiwaa naina. Kũu kĩndũ ndwaĩsa kwina yu? Nĩ sawa, nĩninĩte mbathi, lakini ndiwaa naina. So I have hope. Pena hope. Yani pena hope. Na pena syĩndũ syaku wĩsila syĩta mũndũ ũkaasya kĩndũ kĩngĩ nalekelya shambiki. Pe wathi wasya ai, ĩĩ tombo yakwa ĩno ngokoni wakamba nayo yu. Ndiesa ũkwata wathi hit. Ndiasya ĩ, ũtambĩte ũtunga, ũtungaa ũkomete ũkasya, yu kaa, kana kaiye nesa. Ndũtunga, kũtunga nditunga. Kana kaiye nesa nasya kaa yu. Nala ngesa kwenda yu ngakalekelya sya ndika. Kavita ĩ. Nĩmina namo vyũ. Kavita ĩ, kangũtavya ũndũ. Ti kwĩsivu, lakini ndiw'aa natunga wathi. Ĩndĩ nĩndungaa wathi ngasya ta Kativoi. Ona etha ndinyw'ĩte kĩlaĩko nĩndungĩte. Ĩĩ, nĩnga nĩngwĩsĩ. Nĩwaelewa? Ĩĩ. So, indiesa kwĩw'a nĩtungĩte ngavika ngasya, hii nikiachilia, itanipea mazuri. Ngekea kĩndũ kĩ ngoonĩ, what if nĩlekye na maimbalũkya? Oh. Ndiakw'a nũndũ ngoo. Ĩ, yu ũkethĩa, yu wathi ũla ũkũnete yu, ona yu ngakũlya wathi mbathi imwe syaku. Ta nĩ shabiki wa mbathi syaku. Ũkethĩa wathi waku ta vaisa yu. Ũtonya ũkambĩa vana ona ũsu kwanza ndi value ya vana. Wathi ũsu. Ũkambonya ũkambĩa peka wathi kakina tungĩte keto kona nĩko nĩ shabiki wako. In fact, wathi ũsu no ũshikĩte, washikie matu kwa wĩthaa ũshikĩte mbali. Yes, sio yes. Lakini nye ve wathi ndambwa wĩtawa Sylvia Kakambu. Na ve wathi yu nini yoyu, ĩtawa Nĩngũkĩa. Nĩngũkĩa. Yu wethukĩĩsya mbathi isu. No nĩw'aa ninĩte. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa tune. Na nĩkĩo twambũĩa nakyo. Tune. Tune ĩmaanisha ĩ, wathi wamina ũkilĩla ũkew'a. Ũsu kwa Mĩkalya. Yaani ũkethĩa nũmanyie nĩwe. Wĩ, ĩsu nĩ Mĩkalya. Wĩna katune kaku ũkũnaa ka ũlela ũsu waku ũkũnaa. Maintain vau. Yu ũla ũkona wavĩndũany'a vanini. Ũkamba kwasya tu we mwene ta mũndũ. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo kwa we yu kenda wĩw'a nthĩ, wala watwambĩisye. Ũndũ recording nĩ wĩthĩ sawa yu. Ũkĩto maintain, ũkatũkũnĩa silye, usilye. Yeah. Ũkĩta sisamo, sisamo, usisa. Msamo ila wakaewa. Ũkĩta kwa kana nĩwe nĩkaewa. Yeah. Ũkĩta example nĩ esi. Oh, kana maimo ke ya se shimo, siwe no. Ona we ambĩsa kwa na zile shimo wake. So, ũka maintain kauyu, kauyu. Na ũkenga mwa, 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 mwa. Kĩthũngũ nĩlea kĩsũnga. Ngasya onakwa, ona ngasya kweli we mbandi yakwa na mnisio vandũ. Tiko nĩngĩ. Kani wacha andũ keva mathĩna. Ĩĩ, nĩngĩ. Asanti. So, Mĩkalya twende nesa na nĩngĩ tũkũminia, kũminia. Wĩmbĩa nesa kana ĩndĩ, nĩnaigua mũyo kĩndũ kya mbee, ũndũ wa mbere wambĩa. Bado, bado. Namba ũlecha kĩndũ. Bado. Yani, ngaina. Bro, ngaina. Na ngosete ki, ai. Wĩsĩ mũndũ ĩ, life is for the living. Eka ngũtavye. Wine. Wana. Mwĩthĩawa na maũndũ maingĩ. Na ndwĩsa ũtengemea wathi ũtanamba kũkwĩtĩkĩla. Yes. So lazima wĩthe wĩ, na wethwa na family, lazima wĩthe kwĩthĩa ũvindĩtye vaa na vaa na vaa vangĩ. Kana wĩthĩe no ĩ maintain ila status syaku ta mũndũũme. Ĩĩ. Ve kĩndũ nakwa ndendete. Ndiendaa kũkũngamĩa ngwĩe nenda mbesa ũnenge nga record. Kana ndina support. Yes. Nina moko ma kwĩmanthĩa mbesa. Oh, yes. Yeah. So, kĩu nĩkyo nĩtambũaa. Yu wona nendete mbola ta kĩmbu, ve kĩtumi. Na ndinetia, ndineea mũndũ, mũndũ enda ũnĩ support sawa. Lakini ndiendaa kwĩa mũndũ itakuo yu ngũngame ngwĩe nĩna mbathi 500, na nĩkosete mbesa sya ũthi ũrekodi. Mũngĩ kavĩta nĩ 4000 kwa wathi kũthi ũrekodi kwa Ira Mix. Kwa Makumu nĩ 4000. Wela? So, wĩ mũndũũme, wĩna myaka 18, 4000 sya Kenya. No ikwaye wamantha mia mũndũ na 200. No ikwaye waimantha ũkwenda. Ndole waikwata. Na wĩvu weteela ũkwasya, "Ai, nikosete support." Utangojea nani akuje kukusaidia? By the way. Jisaidie kwanza ndo watu wakuheshimu. Aya, no, yu so far, no tũ support nũkwĩtha yu, no prove-ĩte. Nũkwĩtha yu mbathi 29. Yes. Tũsiĩsĩ, wethukĩĩsye ũkethĩa wĩ kĩting'ĩ, no twĩsĩ ũkũvĩ Mĩkalya nĩyĩsĩkĩe. So, yu mashabiki makamĩa through. Nĩ kweli. Embi na mũndũ kwenda kũ support. Nũkwĩtha yu nĩmesĩ nĩwe prove-ĩe. Ĩĩ, kama ona wĩkuma naku kasya yu, kena mbathi, akeketa kũkwinĩĩa na mũnuka. Wĩthaa vaikũeleka nesa. Yani, nene upcoming kwambĩĩa yu. Ĩĩ. Amboleja tu mũpru, nesile nzĩanĩ ĩsu, na ngesethĩana na ũmwe ũkwenda ambĩĩa, nĩ na uwezo. Ĩĩ. No nĩmũtethye, lakini nĩmũtethya ndeto mũno vyũ. Ĩĩ. Nĩmwe ng'ang'ana ũkwate mbesa ũke. Ona ala mangũnĩa, Ĩĩ. maumbĩa nĩ na wathi mpya, nenda ũrekodi, nĩmwĩa, wakwata mbesa ngũnĩe simũ ngwonie studio. Ene. Nye nditha ngĩenda kĩndũ vo. Yes. Nĩkwĩtĩa athũkũmi ala menda ũkũna vaya studio. Nĩneene namo ta inya nendete ũrekodi. Ũthi ũrekodi. Nĩwĩsya mũndũ iano. Nĩ prepare kevo. Andũ thũkie Mĩkalya wathi nusu tu kidogo tu. Ngathi ũtũthi ũthi muone kidogo tu ve vandũ, ve vandũ. Na tũsyoke thĩthĩa maũndũ me fit kabisa. Kwa hiyo ndi mũndũ ĩ Kelvin na mũndũ ĩ Makulom. Kwanda, ambondekelya kĩkũngũ kidogo tu, Mĩkalya. Nĩngũkĩa. O, sabithie kidogo tu. Nĩngũkĩa. Kana wĩsĩ kwĩthĩa. Kana wĩsĩ kwĩthĩa tasyoke nĩ tũkomine. Nĩkye wathi nĩngũkĩa. Nĩngũkĩa. Ĩkata mborekele wĩ vakuvĩ. Ĩkana ĩndĩ nĩkata. Sawa, sawa. Nĩ kana tũke wĩthĩa maũndũ me fit. Ũla wĩ vakuvĩ, kwa vakuvĩ, ũla wĩ vakuvĩ tu wa Mĩkalya. Sabithie kidogo tu mũndũ ĩ producer wakwa, kana ĩndĩ masaa mate vaasa. Ona ndakika nini tu, ndakika o 5. Wĩthĩa taminwele, tu kũmina kĩlungu. Kwĩ mũsyaĩĩsya kenda nĩ mũsyaĩle mĩtambo ya Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa kĩlungu nĩ ĩndĩ kya Club Mũtongoi. Ũmũnthĩ na mwene witũ ĩndĩ mũndũ ĩ Mĩkalya. Of course, masyĩtwa makwa nĩ mwene Mũlio kana DJ Adrian Kavita. Tũkwate wĩthĩe maũndũ me fiti kabisa. Tũkwate wathi ũmwe tu, kidogo tu, tũsamĩthye kidogo, nĩ kana ĩndĩ tamba prepare. Ĩkũlyo ya mwiso, tũminũkĩlĩlye nake mũndũ wĩke kũngũ, tũma namba syake, market ta mũndũ, na ĩndĩ tũminĩa kĩlungu, na ĩthĩa maũndũ mekĩ sawa sawa. Nĩtũsyokethetye.